ve Cahit Bey'le yemek yiyeceğiz. Tamam efendim. Aracı hemen hazırlatayım. Gerek yok Çek. Rahat ol. Hanımlar benimle. Tebrik ederim Murat. Bir hafta önce 850 milyon dolarlık lokal bir iş adamıydın. En büyük hedefin milyarderler kulübüne girmekti. Igor'la anlaştın. 10 milyar dolarlık bir projenin ortağı oldun. Bölgesel bir girişimci haline geldin. Teşekkür ederim efendim. Benim için hiçbirisi sizin dostluğunuz kadar önemli değil. Bu da benim sana ailemizin bir parçası olduğunu göstermek için şahsen hazırladığım bir jest. Efendim, bu bir jestten çok daha fazlası. Orta Doğu'daki petrol ve doğalgaz şirketlerimizin ortaklarından birisin artık. Kurulan konsorsiyumda senin şirketin de yer alacak. Artık enerji sektöründe global ölçekte önemli bir isimsin. Efendim, Kürtler ve Araplarla yaptığımız bu enerji anlaşmaları, Igor'la olan anlaşmamızı tehlikeye sokmaz mı? Igor senin yanına ortak aldığını sanıyor ama aslında biz Igor'u senin yanına partner koyuyoruz. Senin gücünü gördüğünde bunu o da anlayacak. Efendim, Igor ikinci adam olmayı kabul etmez. Akıllıysa eder. O kadar parayı harcayamadan ölmesi yazık olur. Bu sadece Igor'un değil, Rus devletinin de tepkisini çekecektir. Orada durumu Rus devletine gerektiği gibi izah edecek kardeşlerimiz var. Efendim, kısa sürede bu kadar büyümem çok dikkat çekecektir. İnsanların en sevdiği şey başarı hikayelerini dinlemektir. Bu senin başarı hikayen. Biraz romantik. Ama insanlar romantizmi sever. İnsanlar hikayeni dinleyecekler ama seni görmeyecekler Murat. Ulaşılmaz, dokunulmaz ve özellikle gizemli olacaksın. Seni duyacaklar, seni konuşacaklar ama sana ulaşamayacaklar. Efendim, Margaret bu süreçte bana çok yardımcı oldu. Ben de kendisine bir jestte bulunmak isterim. Bu konuda göstereceği çaba, emin ol Igor'u memnun ederken gösterdiğin çabadan daha az olmayacak Murat. Buyurun savcı hanım. Esra! Esra! Efendim, Buraya gel. ne var, ne istiyorsun? Seni çıkarmaya geldim. Sizi baro mu gönderdi? Seni çıkaralım, dışarıda konuşuruz. Arkadaşlarım? Onların işlemleri henüz tamamlanmadı. Bize biraz müsaade eder misin? Emredersiniz. İyiymiş. Çok havalı avukatım var. Ben avukatın değilim. Nesin? Ablanım. Abla? Evet. Otur.
Ve benim gerçekten bir suçum yok. Biz sadece protesto ettik. Şiddete başvurmadık. İyi misin peki? Bir şeyin var mı? Şimdi iyiyim. Çok bunalmıştım içeride. Biraz daha dursam kafayı yiyecektim. Budik başlığımızı annemizden almışız galiba. Annemin en sevdiğim huyuydu. Her zaman da başına buyruk olmamak lazım. Budik başlığın bedelini ödeyen tek sen olmuyorsun. Seni sevenler de oluyor. Ya yeni tanıştık ama yanlış anlamazsam bir şey isteyeceğim. Arkadaşım hastanede. Kim bu arkadaşın? Emre. Okuldan arkadaşım. Beni korumaya çalışırken düştü. Peki. Madem senin için önemli biri, gidip görelim bakalım durumu nasıl. Hadi. Murat Bey telefonu sinyal vermeye başladı. Nerede? Koordinatları sisteme gir. Volkan, insansız hava aracı. İHA yönlendirildi. Görüntüyü ekrana ver. Yakınlaştır. Etrafında tehdit unsuru yok. Bana Akif'i bağlayın. Murat Bey, bütün istihbarat ayağa kalktı. Bizi çok kaygılandırdınız. Sinan, attığım her adımı size haber veremem. O zaman uzun yaşamazsın. Ne yapıyorsun burada? 24 saat izleniyorum. Senin burada olduğunu anlarlarsa işimi bitirirler. Bunları düşünmek bizim işimiz. Sen yapman gerekenlere odaklan. Mesela birdenbire ortadan kaybolmamak gibi. Büyük üstadla görüşmeye sizin takibiniz altında gidemezdim. Bu operasyonu sen yönetmiyorsun Murat. Attığın her adımdan haberimiz olacak. Aksaç'la görüşmeni isterse görüşeceksin, istemezse görüşmeyeceksin. İnisiyatif almam lazımdı. Aldım. Aksaçlı'ya üstadla görüştüğümü iletirsin. Üstadın baron olmam konusunda bir tereddütü yok. Toplantıda resmen ilan edecek. Toplantı yeri zamanı bildirildi mi? Beklemede kalmam söylendi. Üstad beni baron yapmak üzere. Artık kimse bana dokunamaz. Bu nedir? Ölüm fermanı. Tapınakçıların içinde bir klik senin ölmeni istiyor. Yaşamak istiyorsan Aksaçlı'nın emirlerine harfiyen uyacaksın.